Diyos marhay na banggi po sa saindo, asin salamat sa saindong pagantabay. Ngunyan po ang Domingo kan tataramon kan Dios, the Sunday of the Word of God. Babasahon yato ang banal na Biblia sa rong kapitulo kada aldaw, poon sa libro nin Genesis hanggang sa libro nin Kapahayagan. Asin ang gagamiton po niya itong Biblia, yung ining May They Be One Bible, ang marahay na bareta Biblia. Ngunya na enot na aldaw, babasahon niya to ang enot na mga tataramon sa Biblia, ang enot na kapitulo kan libro nin Genesis. Mamibi kita, sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama, huli kan sa imong pagkamuot, ipinadaramo an sa imong aki, an sa imong tataramon nanitawo, si Kristo. Antabayi kami sa tabang kan banal na Espiritu, na sa pagbasa niyamo kan Biblia, magrarom an samuyang pagkamidbid asin relasyon sa saimo. Ini hinahagad niyamo sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagbasa sa libro nin Genesis, an enot na kapitulo, an istorya kan paglalang. Sa kapinunan, kan lalangon kan Dios an kalangitan asin ang daga, an kinakban mayo nin anuman na forma sa kalaog, an nag-aalimbukay na kadagatan na minatahob kaini napapatos nin kadikluman, asin ang Espiritu kan Dios naghihiro sa ibabaw kan katubigan. Nagbuot ang Dios, magkaigwanin liwanag, asin nagkaigwanin liwanag. Nahiling kan Diyos na marahay ang liwanag. Isinuhay niya ang liwanag sa kakadikluman. Dangan inapod niyang aldaw ang liwanag. Asin ang kadikluman inapod niyang banggi. Nagkahapon, dangan nagkaaga, enot na aldaw. Dangan nagbuot ang Diyos, magkaigwanin kahiwasan na masuhay kan katubigan, tanganing mabugtak ini sa duwang lugar. Nangyari ini, ginibo kan Dios ang kahiwasan na nagsuhay kan tubig na nasa irarom sa tubig na nasa ibabaw. Ang kahiwasan inapod niyang kalangitan, nagkahapon dangan nagkaaga ang ikaduwang aldaw. Dangan nagbuot ang Dios, magkatiripon sa saro sa ng lugar, an katubigan, sa irarom kan kalangitan, dangan mahiling an mamarang kadagaan. Asin ini nangyari, an mamarang kadagaan inapod niyang daga, asin an nagkatiripon na katubigan inapod niyang dagat. Nahiling kan Dios na ini marahay. Dangan nagbuot siya, magkaigwa sa daga kan gabos na klase nin tinanom na nagtatao nin banhi asinin kahoy na nagtatao nin bunga. Nangyari ini, kaya nagtaralubo sa daga ang gabos na klase nin tinanom asin kahoy sa kanahiling nin Dios na ini marahay. Nagkahapon dangan nagkaaga an ikatulong aldaw. Dangan nagbuot ang Dios, magtunga sa kalangitan ang mga ilaw, tanganing masuhay analdaw sa kabanggi, asin tanganing maaraman kuno arin mapuon ang mga aldaw, ang mga taon, patin ang mga panahon. Magliliwanag ang mga ini sa kalangitan, tanganing magtaon nin liwanag sa daga. Nangyari ini, kaya ginibo kan Dios ang duwang darakulang ilaw, anal daw na masakop kan bilog na maghapon, asinan bulan na makasakop kan bilog na banggi. Ginibo man niya ang mga bitoon. Ibinugtak niya sa kalangitan ang mga ilaw, tanganing magtaonin liwanag sa daga. Magsakop kanal daw
sa kabanggi, asin magsuhay kan liwanag sa kadikluman. Nahiling kan Dios na ini marahay, nagkahapon saka nagkaaga, ikaapat na aldaw. Dangan nagbuot ang Dios, magkaigwanin man lain-lain na buhay na katubigan, asinin man lain-lain na gamgam sa kaitaasan. Kaya linalang nin Dios ang mga darakula sa kamakangirhat na linalang sa katubigan, ang gabos na nabubuhay diyan, asin ang gabos na klase nin gamgam. Nahiling kan Dios na ini marahay, binendisyonan niya ini gabos, asin tinaraman. Magdakol kamo, asin panoonin do ang kadagatan, asin magdakol man ang mga gamgam sa daga. Nagkahapon dangan nagkaaga, an ikalimang aldaw. Dangan nagbuot ang Dios, magkaigwa sa daga kan gabos na hayop, manso asin lalaw, dakula sa kasadit. Asin nangyari ini, ginibo kan Dios ini, asin nahiling niya na ini marahay. Dangan nagtaram ang Dios, ngunyan gibuhon ta ang katauhan sa satong ladawan, gibuhon ta sinda arog sa to, magkakaigwa sinda nin kapangyarihan sa mga sira, sa mga gamgam, asin sa gabos na hayop, mansuman o lalaw, dakula man o sadit. Kaya linalang nin Dios ang katauhan siring sa saiyang ladawan. Linalang niya sindang lalaki asin babae. Benendisyonan niya sinda dangan tinaraman, magmabidunga asin magdakol kamo, panoonin do ang bilog na kinakban asin pamahalaan iyan. Magkaigwa kamo nin kapangyarihan sa mga sira, sa mga gamgam asin sa gabos na hayop. Itinatao ko sa indo ang gabos na klase nin tinanom na nagtatao nin banhi, asinin mga kahoy na nagtatao nin bunga. Iyan ang sa indong magiging pagkakan. Sa gabos na hayop asin gamgam, itinatao ko ang mga duot saka ang mga madahon na tinanom bilang pagkakan. Nangyari ini, nahiling kan Dios na ang gabos niyang ginibo, orog karahay. Nag-aga, dangan naghapon, iyo idto ang ikaanom na aldaw. Ang tataramon kan Dios. Salamat sa Dios. Mamidi kita, O Dios Ama, salamat sa imong paglalang samo. Lugod, mahiling mi ang tunay na halaga kan samong kapwa, kan gabos na linalang, tanganing danay mi ikang mamutan, asin mapaglingkuran. Amen. Sa ngaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, nabasa po niyato ang tataramon kan Diyos. Niraray sa aga, babasahon niyato ang Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.